Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gabos. Ang DCGB, membro kan kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras niya to mga tugang alas 12 in punto. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Megaforce Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos marinaw to mga tugang ngunya na aldaw na Martes, primerong aldaw ni Abril 2025. Ini ang bareta alas 12. Asin kami ang magiging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Headlines asin mga darakulang mga bareta sa lado lokal. Ika-80 taon kang Legazpi Albay Golf Landing Pig komemorar kasubagong aga sa Barangay Rawis. Pagrumdom sa signifikanteng kontribusyon kan mga veterano sa katalingkasan dapat narumdumon sigun kay Alkalde Alfredo Garbin Jr. Kausa kansulo asin danyos na iwinalat sa Kamalig North Central School, piga-aram pa kan BFP Kamalig. DepEd Albay pigahalat pa ang incident report sa nangyaring sulo sa Kamalig North Central School. Sulo sa Barangay Tinago, Legazpi City, kasubagong maaga nag-abot sa first alarm, kausa kaini pig-iimbestigaran pa kan BFP Legazpi. Headline sa mga bareta sa lado nasyonal, LPG may rollback ngunya na Abril. Embahada kang Pilipinas sa Myanmar nagpadaraning team na matabang sa paghanap sa 4 na Pilipinong nawawara. Public as in private structures, pipairarom sa regular na inspeksyon. 30,000 piglalauman na magagadan sa The Big One sigun sa Philbox. Bareta sa ibang nasyon, US President Donald Trump pinatanidan ang mga Houthi nin makusog na pag-atake. Sa lado ng sports, Gilas Pilipinas Women natapos sa pang-4 na pwesto sa FIBA Asia Cup 3x3. Iyan po ang headlines ngunyan sa detalyes kan mga bareta. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Simpleng seremonya ang ginibo kasubagong aga sa Legazpi Albay Golf Landing Monument sa Barangay Rawis, Legazpi City bilang pagkomemorar kan ika-80 taon kan pag-abot kan 158 Infantry Regimental Combat Team kan US 6th Army sa pangingenot ni Brigadier General Hanford McNider asin Captain Homer McG para palibrehon ang Legazpi halay sa kamot kan mga Hapones. Ang aktibidad ang pinanginotan ni Alkalde Alfredo Garbin Jr. asin pinagpartisiparan kan mga opisyal kan lokal na gobyerno kan Legazpi, organisasyon nin mga veterano, mga personahes kan Bureau of Fire Protection Legazpi, Philippine National Police, Coast Guard District, Bicol, asin iba pa. Sa pakikipaghoron kan DCGB News kay Garbin, sinabi kay ni na importanteng marhay na rumdumon kan mga Legazpeño, lalo na kan mga kaakian ang signifikanteng papel kan mga veterano para marealisar ang libertad sa paagi kan isog asin determinasyon na sa indang ipinahiling kontra sa mga mananakop. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Padagos pa ang investigasyon kan Bureau of Fire Protection Kamalig sa nangyaring sulo sa Kamalig North Central School. Iniyan pahayag sa DCGB News ni BFP Kamalig Municipal Fire Marshal, Fire Inspector Warren Orendain, kung sain pigaaram paninda ang kausa kan sulo, maginanhiwas kan danyos na iwinalat kaini. Sinabi ni Miss Amelia Cordero, ang school principal, nagigibo na sindan in incident report manungod sa sulo na tuminumpo sa anom na
classrooms na pigagamit kang grade 5 as in grade 6 na estudyante, kaibahan ang function hall, library as in ang district office kang sa indang supervisor. Segunaman kay District Supervisor Eileen Manzanilla, kaibahan sa mga nasuloan mga records kan mga estudyante, mga printer, desktop as in iba pang gamit sa loob kang sa iyang opisina. Nagpahayag naman in pagkamundo si CNCS Batch 83 Alumni President Rowena Muñoz sa pangyayari dahil sa dakol na memory sinda sa nasulong Gabaldon Building kan sinda pa nag-ieskwela. Dahilan kaini hinagad niya sa mga naggraduar sa eskwelahan na magtarabangan para sa luway-luway na pag-recover kang eskwelahan. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Nakatutok ngunyan ang Department of Education Albay Schools Division sa resulta kan meeting na ipinaapod kan principal kan Kamalig North Central School makalihis na masulo ang Gabaldon type building kay ni kasabagong maaga. Sigon ini kay Albay SDO spokesperson Froilan Tena kung sain pigahalat nindaan itataong incident report para mapagplanuhan man ang mga masunod na lakdang nagigibuhon lalo na tadakol na mga classrooms ang nasulo. Matatandaan na poko mas o menos alas 12 nin maaga kasabago kan magpuon ang sulo sa nanagdurar nin 2 oras kung saan naapektaran ang anom na classrooms, kaibahan ang library, function hall asin ang opisina kan district supervisor. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Nagkukondukta pangunya ning investigasyon ang Legazpi City Fire Station manungod sa nangyaring structural fire sa ground floor kang F&S Velasco Building, Barangay Tinago, Legazpi City. Ini ang informasyon na itinao sa DCGB News ni BFP Legazpi Deputy Fire Marshal as in spokesperson, Senior Fire Officer 4 Gary Santander, kung sain alauna 20 ning maagangunya na aldaw, Abril 1, kan makaresibis sinda ning report manungod sa sulo sa stockroom kan Legazpi Mickey. Tulos man nagresponde ang 5 fire truck sa estasyon. O minabot sa first alarm ang nangyaring sulo asin alas 12:13 nin maaga kan maideklarar na fire out. Sinabi ni Santander na wara man nin rehistradong nalugadan o nagadan sa nasabing pangyayari. Nasa 43 ng personas ang nadakop kan mga kapulisan sa rehiyon dahil sa pagbayolar sa election gun ban. Ini ang datos na ipighiras kan Police Regional Office 5 kung saan nakonfiskar ang 45 na manlain-lain na badil kaibahan ang 239 na mga bala. Pinakadakol sa mga nairehistrong nagbayolar sa probinsya kan Masbate na may 13 na nadakop, 10 sa Albay, 9 sa Camarines Sur, 5 sa Camarines Norte, 4 sa Sorsogon asin 2 sa Naga City. Sigon kay PRO5 Regional Director Police Brigadier General Andre Dizon, sobra sa 15,000 na checkpoints ang pigkukondukta ninda sa mga man-iba-ibang parte kan rehiyon para sa implementasyon kan regulasyon sa eleksyon asin mamantinir man ang presensya kan pulisya para mapugulan ang anuman na kriminalidad sa palibot. Itinaas na sa heightened alert status ang Police Regional Office 5 para sa Semana Santa asin panahon ng tag-init. Ini ang pahayag ni PRO5 Regional Director, Police Brigadier General Andre Dizon, kung sain naghahanda na sinda para sa pagpautob ng istriktong polisiya sa mga matatawong lugar, in particular na sa mga simbahan, terminals, aeropuerto, pantalan asin sa mga iba pang tourist destinations sa rehiyon. Sinabi ni Dizon na mabugtak man sinda ni mga police assistance desks, padagos ang pagkondukta ng checkpoint, mobile patrols asin intelligence operations para maibitaran ang anuman na krimen sa palibot. Hinagad man ni Dizon sa publiko na maging alerto sa gabos na mga pagkakataon asin tulos na i-report sa mga otoridad ang mga kaduda-dudang hero o aktibidad para sa magkakanigong aksyon.
Salbado pang mag-ataman asin magpadakol ng mga orig sa Albay dahil presenteng nasa pink zone o salbado sa African Swine Fever ang probinsya. Iniyan siniguro ni Albay Provincial Veterinary Office Head Dr. Pancho Melia kung sa iyang ipinaliwanag na wara nin aktibong ASF virus sa anuman na munisipyo asin syudad sa Albay. Sa giraray na tinaawan doon ni Melia ang importansya kan pagsunod sa biosecurity measure, pagsulog nin malinig na personal protective equipment asin pagkondukta nin regular na disinfection. In kaso may mga nariparo nakakaibang sitwasyon sa salud kan mga atama na orig, tulos ining ipaabot sa saindang opisina para sa magkakanigong aksyon. Arestado ang 38 anyos na driver sa ginibong anti-illegal drugs operation kan mga personahes kan Daraga Municipal Police Station sa Barangay Kiwalo, Daraga, Albay kang nakalihis na aldaw. Sa press release na ipinaluwas kang hepatura sa pangingenot ni Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea alas 6:20 ning banggi kang Domingo kan madakop si alias Boy, residente kang Barangay Sipi sarong street level individual asin nakakuha sa iyan ang anom na pidaso ng heat-sealed, transparent plastic sachet na pigtutubudan na shabu na may kantidad na sobra sa 36,000 pesos. Ang suspect na presenteng nasa kustudya ka nasabing hepatura asi nakakahampang sa kasong pagbayular sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Formal ng inauguraran kan nakalihis na semana ang Phase 1 kan bagong Super Health Center sa Iriga City na makakatabang para makapagtaon in mas marhay na kalidad din serbisyo pangsalud sa nasabing lugar. Sigun ini sa Department of Health Bicol Center for Health Development, ibubugtak digdi ang manlain-lain na clinical laboratory equipment para sa primary medical services arog kan blood test, urinalysis, stool analysis, pregnancy test, complete blood count, fasting blood sugar, basic serology testing asin sputum smear test. Kaibahan pa ang ekipahes para sa electrocardiogram o ECG, X-ray asin ultrasound. Sa mensahe ni DOH Bicol CHD Regional Director Dr. Rodolfo Antonio Albornoz, sinabi kay ini na nag-alokar ang ahensya ni 9.5 milyon pesos, mantang 5 milyon pesos naman ang naging kontribusyon kan lokal na gobyerno kan Iriga. Nakapagtaon na nintabang ang Department of Social Welfare and Development Bicol sa pamilyang naapektaran kang sulo sa Barangay San Isidro, Pamplona, Camarines Sur. Segun sa DSWD Bicol, tinumpos ning kalayo ang harong kansarong pamilya sa nasabing lugar, asin wara manin anuman na gamit ang naisalbar dahil sa kaskas kang paglakop kang sulo. Wara man ni nakulugan sa nasabing insidente. Kaibahan sa naitao kan Disaster Response Management Division, kanahensya ang duwang family food packs sarong set ni non-food relief items na kumpwesto ni family kit, hygiene kit, kitchen kit, sleeping kit, collapsible water container asin 10 metro na laminated sacks. Apwera ka initatawan man ang pamilya ng tabang pinansyal na may kantidad na 10,000 pesos sa irarom kang Assistance to Individuals in Crisis Situations program kang ahensya. Mga tugang primerong party po iyan kan sa tuyang Bareta alas 12 sa Bareta Nyato sa Lado Nasyonal, ibang nasyon na siniba pa pagkatapos kaini. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alin
online at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Tara na! Taste the summer with San Miguel Beer! Tara na, sumama na San Miguel Beer, buksan na Taste the summer, sama na San Miguel Beer, buksan na Tara-ra-ta-ta Taste of summer, tara na Drink responsibly. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap pilabas. Mag Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Padi, ako naman makanta. Pindutan na dyan sa pandiurag kong kansyon. Ano nga padi so numero kang paborito mong kanta? Oh, syempre padi. 131, ako Bicol Party List. Oh, yun pala. Diyan man nga ang paborito ko padi. 131, ako Bicol Party List. Pindutan na padi. Makanta na ako. 131, ako Bicol Party List. 131, ako Bicol Party List. Katabang na, kasunog pa. Number 131 sa balota. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso At taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo May Uno Plus na kalidad Mag Uno Plus, mag Uno Plus Rasa sa imong mauwag Serbisyong totoo, produktong garantisado Mag Uno Plus asin urig mo Ang gabat na gusto Uno Plus matabang sa imo May Uno Plus na kalidad Mag Uno Plus, mag Uno Plus Rasa sa imong mauwag Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo Serbisyong swak sa imo Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa Hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Come to the Metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something sporty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever you beat it, whatever you style. It's here at the Metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the Metro. There's something for you at the Metro. Balik na kita mga tugang sa Bareta alas 12 para sa mga detalles kan mga Bareta sa nasyonal. Nagpautob nin bawas presyo ang mga kumpanya nin liquefied petroleum gas o LPG sa bulan nin Abril. Sigon sa kumpanyang Soleil, sa indang LPG nagbawas nin 0.27 centimos kada kilo o katumbas nin 2 pesos and 97 centavos sa kada 11 kilograms na tangke. Asin ini magiging epektibo alas 6 nin aga. Mantang ang Petron mabawas nin 0.25 centimos o katumbas nin 2 pesos and 75 centavos sa kada 11 kilograms. Na tangke na naging epektibo alas 12:01 nin aga. Magigirumdoman naman na duwang kumpanya ang nagpautob na nin rollback kan Marso 1 ngunya na taon. Nagpadara ng Embahada kan Pilipinas sa Myanmar ning team para magtabang sa paghanap sa apat na Pilipinong napabareta na nawawara sa syudad kan Mandalay na harani sa episentro kan nagtama ang magnitude 7.7 na linog.
Segun kay Angelito Nayan, charge di affairs kang Embahada kang Pilipinas sa Myanmar, nasa biyahe na ang nasabing team na kumpuesto ni 5 miyembro, kaibahan ng Vice Consul as in Defense Attaché. Nagbiyahe bailand ang grupo as in Pigalauman na madurar ning 15 oras ang saydang biyahe bago maabot ang lugar. Bitbit man kang grupo ang mga supply na itatao sa mga Pilipinong apektado kan linog sa Mandalay. Tinawaning doon kan mga Philippine o kan Philippine Embassy official ang importansya kan pagkondukta ng ground assessments as in pag-ugid sa interes kang Filipino community sa mga tinamaan ng linog. Pigrekomendar ni Senate President Chis Escudero sa mga magkakanigong ahensya ng gobyerno na magkondukta ng regular na inspeksyon sa mga pampubliko asin pribadong infrastruktura dahilan ini sa nahiling na destructive impact kan makusog na linog na nagtama sa Myanmar asin Thailand kung sa'y nagkapirang haralangkaw na edipisyo asin infrastruktura ang dagos ng narumpag. Sinabi ni Escudero na mas marhay na magkondukta ng inspeksyon sa gabos na mga public as in private structures para masiguro ang integridad asin kan mga edipisyo asin tulay sa nasyon lalo na ang Pilipinas na makukuha sa Pacific Ring of Fire na perming piglilinog. Sinabi kan senador na kaipuhan na masiguro na igwang regular na inspeksyon sa pigigibo sa satuyang mga public infrastructure siring man sa mga infrastruktura na itinindog kan pribadong sektor aron kan mga opisina asin residential buildings sa nagkapirang dekada na puon kan ikonstruhir. Tiglalauman na maabot sa sobrang 30,000 ang magagadan asin mapakol ang sobra sa 100,000 ang lugadan kung saan mangyayari ang pigtatakutan na the big one sa Pilipinas. Ipinahayag ni Philippine Institute of Volcanology and Seismology of PhilVolcs, Director Teresito Bacolcol. Sinabi niyang may mga statistics based sa pag-aadal kang 2004. Expected ninda ang mga casualties maabot sa 33,500 asin ang mga injured maabot na 100,000. Sinabi niyang kaipuhan talagang na magpreparar dahil posibleng madugangan pa ang estimate na 33,000 sa casualties kung dai maisalbar ang gabos ang injured asin dagdag gadan dahil sa kalayo na maabot sa 18,000. Inanunsyo kan Department of Transportation o DOTR ang pagbilog nin sarong espesyal na komite para ugidon ang Public Transportation Modernization Program o PTMP asin simbagan ang mga isyong ipinahayag kan mga transport group. Sa irarom kan Special Order number 2025-0152 na pinirmahan ni DOTR Secretary Vince Dizon, sinugo ang komite na nagkonsulta man sa iba-ibang stakeholders ugidon ang progreso kan programa asin aramon ang mga issue. Piglalauman na magsumitir kay Secretary Vince Dizon ang rekomendasyon may kinaaraman sa PTMP sa masunod na semana. Papanginutan ang komite kan DOTR Undersecretary for Road Transport and Non-Infrastructure, kaibahan ang Undersecretary for Road Transport and Infrastructure asin Assistant Secretary for Road Transport and Non-Infrastructure bilang mga miyembro. Kaibahan mandigdi ang Office of Transportation Cooperatives Chair asin Land Transportation Office o LTO Chief. Ipinag-orden na kan Land Transportation Office o LTO ang investigasyon sa iwal sa tinampo na nagresulta sa pambabadil sa Antipolo City, Rizal na sa nakaaging aldaw. Sinabi ni LTO Chief Vigor Mendoza II na masirbing basehan kan mga masunod na aksyon kan LTO ang magiging resulta kang investigasyon kaibahan na ang posibilidad kan pagbawi sa driver's license kan suspect. Nag-issue naman in show cause order kontra sa SUV driver as in tulong motorcycle driver na naimbwelto sa insidente. Lugadan sa pambabadil na 4 na katawo kaibahan ang rider na kritikal ngunyan dahil sa tama ng bala sa payo. Bareta sa ibang nasyon, sa giraray na pinatanida ni US President Donald Trump ang mga Houthis rebels sa Yemen asin mga kaalyado nindang Iranian na sa indaining aatakihon. Sinabi kay ni na makondukta ang US nin makusog na airstrikes sagkod mapundo ang mga pag-atake sa mga barko.
Sigon kay Trump, day sinda mapundo sa kud mawara na ang patakot sa freedom of navigation. Mapundo sa nasinda kapag mapundo na ang pag-atake kan mga Houthis sa mga barko kan US. Enot nang nagpatanid man na Houthis o dating midbid bilang mga Ansar Allah na ipapadagos ninda ang pag-atake sa Israel as in shipping lanes sa Red Sea sa kud punduhon kan mga soldados kan Israel ang pag-atake sa Gaza. Dayman nagpatanyog ang Iran as in sinabi na anuman na pag-atake kan Estados Unidos sa indang tataparan. Sa bareta sa lado ng sports natapos ang kampanya kang Gilas Pilipinas Women's na 2025 FIBA Asia Cup 3x3. Maski nakulang sinda dahil sa kawaran ni Camille Clarin dahil sa injury, nakuha pa man girare ninda ang pag-apat na pwesto sa kawat na ginibo sa Singapore. Enot nang dinaog ninda ang Mongolia sa quarterfinals na 1915 na makaabante sinda sa semifinals. Alaga, dinaog sinda kang Japan na 22-9 as in sa battle para sa third place, dai sinda pinalusot kang China sa score na 21-11. Ang team kumpuesto ni na Jazz Hoson, Kay Pinggol as in Mika Cacho. Q6 anapod sa naimbento kansarong automotive company sa Japan sa robot na may kakayahan na magkawat nin basketball. Ang humanoid robot na si QE6 or Q6 ang nagpahiling tibay matapos na makapagrehistro nin Guinness World Record dahil sa iyang pinakahalawig na basketball shot na uminabot sa distansya na 80 feet or 80 feet. Naggamit si Q6 nin Advanced Artificial Intelligence na kaipuhan na i-adjust o i-program para maging sarong professional basketball player. Kayang mag-analyze ni Q6 kan sa iyang mga sala asin baguhon ang diskarte para mapakarhay ang kada tira kan bola sigun sa nakaimbento kay ni obheto kan sa indang proyekto na ipahiling ang kakayahan kan Japan sa innovation lalo na ang potensyal kan AI na makuha ang human-like precision asin adaptability. Istorya na iiba. Para po sa satuyang special story, sarong surfer sa Australia na nag-surfing ni 40 oras ang nagsirbi ng Guinness World Record title bilang longest surfing session. Sinabi ni Blake Johnston, ginibo niya ang record-breaking attempt sa Cronulla Beach sa Sydney, Australia, kung saan kadakol digding mga pating asin makamandag na mga jellyfish. Inako niya ang hagyat para makatipon ng fundo para makatabang sa mga mental health facilities sa Australia dahil ta si Johnston sarong mental health advocate matapos magada ng sayang ama dahil sa suicide. Nakatipon siya ng 215,530 Australian dollars hale sa fundraising na isinabay sa iyang surfing session. Idodonate ni Johnston ang kwarta sa Chumpy Pullin Foundation, sarong organisasyon na nagtatabang sa mga hobenes na may mental health issues. Abril 1 taon 1901 kan voluntaryong nanumpa bilang kasurog kan Estados Unidos si Emilio Aguinaldo kasalida nin pagmidmid kan US sa soberanya kan Pilipinas. Si Aguinaldo ang nadakop kan mga Amerikano sa sikreto kaining pigtataguan sa palanan Isabela. Ang pagsumpa ni Aguinaldo sa Amerikano ang resulta kan pagkumbinsir ni Chief Justice Arellano sa pagsasabing dakulang tabang ini tanganing midbidon kan Estados Unidos ang derechos kan mga Pilipino. Mga tugang iyan na po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bareta, tinipo na sing kinalap sa DCGB News Base. Sa pangaran kan mga nagsurat kan bareta na pinamamayuhan kan sa tuyang News Manager and News Director si Sir Mar de la Cruz, kay ba sina Miss Angel Mustasa asin Miss Jenny Macho Balyaran, sa lado technical katuwang tadyan si Sir Ramir Tanay, sa DCGB Social Media Department si Miss Sharon May Leron asin si Mr. Jerome Nico Martinez ang sa tuyang IT. Sa ngaran po kan bilog na tropa kan Megaforce Patrol asin sa pangaran kan mga nag-aantabay sa DCGB News Facebook page, DCGB YouTube channel, DCGB Live app asin sa 729 kHz sa pihitan kan sa indong mga radyo, kami po ang naging sa indong mga tagapagbareta. Ako po si Gina Ritterly. Ako man po si Bert Nunez. Some shoutouts, Ma'am Gina. Happy viewing to Sir Noel Antiquera, Sir Yadrim Pilio from Ligao City, asin Sir Chadi Velasco from Bernice Resort Hotel.
Always number 1. Always DCGB. Bareta alas 12 with Bert. And Gina, thank you. Thank you for watching. Salamat po. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunya na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo